Kunja Vihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Kunja Vihari Jai Om Vishnupad Paramahamsa Brihirajikacharya Stotra Shishi Madhabai Charanada in the Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Jai Om Vishnupad Paramahamsa Brihirajikacharya Stotra Shishi Madhabai Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki Jai Ananta Koti Vaishnavinda Ki Jai Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai Prince Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda Ki Jai Shri Shri Radha Krishna Gokupinath Shamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Jai Shri Vrindavan Dham Ki Jai Shri Mayapur Navadip Dham Ki Jai Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai Jamuna Devi Ganga Devi Ki Jai Samveda Bhaktivinoda Ki Jai. All glories to the Assembled devotees. All glories to the Assembled devotees. All glories to the Assembled devotees. Gaur Premanande Haribol, Haribol, Haribol. Wow, look at that. Satyadev Prabhu's here. Can you hear me, guys? It's a banner day. Can yes, you hear lucky me? for me, I can hear you. Oh, long time no see. I know, it's been forever. You just up here in the corner, it has mute or not? Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Reading from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 5, text number 15. Prahlad, the saintly son of Hiranyakashipu. シリマッド・バガバタム第7巻第5章15節ですね。プララデ・マハラジ、ヒラニャカシプの神聖な息子というところです。Shri Narada Uvacha Itavad Brahmana Yuktva Itavat Brahmana Yuktva Virarama Mahamati Virarama Mahamati Tamsani Bhartsya Kupita Namsani Bhartya Kupita Sudino Rajasevaka Dino Rajasevaka Shri Narada Vacha Shri Narada Vacha Itavat Brahmana Yuktva Etavad Brahmana Yuktva Virarama Mahamati Virarama Mahamati Tamsani Bhartya Kupita Tamsani Bhartsya Kupita Sudino Rajasevaka Sudino Rajasevaka. どなたかいますか？はい。シナラダバチャ Shri Narada Vacha Etava Brahmana Yuktva Etavad Brahmana Yavukva Viralama Mahamatihi Virarama Mahamati Tansani Varta Kupita
Tamsani Bhartsya Kupita Sudeno Raja Sevaka Sudino Rajasevaka Shri Narada Uvacha Sri Narada Uvacha Etavat Brahmana Yuktva Etavad Brahmanad Yoktva Virarama Mahamatihi Virarama Mahamati Tamsanyi Bhartsya Kupitaha Tamsani Bhartsya Kupitaha Sudino Raja Sevakaha. Sudino Rajasevakaha श्रीनारद उवाच Sri Narada Uvacha एतावात् ब्रह्मणा योक्त्वा Etavad Brahmana Yoktva वीरराम महामती Virarama Mahamati तं सन्निभर्त्य कुपिता Tamsani Bhartsya Kupita दिनो राजसेवका Sudino Rajasevaka. Word for word, Sri Narada Uvacha. Narada Muni said, Narada Muni wa itta. Itavat, this much, これだけの量を Brahmanaya, unto the Brahmanas, the sons of Shukracharya, シュクラーチャーリアの息子たちであるブラーフマナたちに Uktva, speaking, 話してから Virarama, became silent. 沈黙した Mahamati, Prahlad Maharaj, who possessed great intelligence. 偉大な知性を所有したプラフラーダ・マハーラージャは Him, Prahlad Maharaj, 彼プラフラーダ・マハーラージャを Sani Bhartasya, chastising very harshly. 非常に厳しく折檻して Actually, Sani Bhartsya. I said Sani Bhartasya, sorry. Sani Bhartsya. Next word, Kupitaha, being angry. 怒って Sudinaha, poor in thought or very much aggrieved. 考え方が貧しいあるいは非常に苦しんで Rajasevakaha, the servants of King Hiranyakashipu. ヒラニアカシプ王の召使いたち Translation, the great saint Narada Muni continued. The great soul Prahlad Maharaj became silent after saying this to his teachers, Shanda and Amarka, the seminal sons of Shukracharya. These so-called Brahmanas then became angry at him. Because they were servants of Hiranyakashipu, they were very sorry, and to chastise Prahlad Maharaj, they spoke as follows. 翻訳です。偉大な聖者ナーラダムニは続けて言いました。偉大な魂プラフラーダ・マハーラージャは教師たち、つまりシュクラーチャーリアの実の息子であるシャンダとアマルカにこのように話してから黙りました。そこでこの名ばかりのブラーフマナたちはそれからプラフラーダ・マハーラージャに対して怒りました。二人はヒラニアカシプの召使いだったので非常に残念に思い、プラフラーダ・マハーラージャを折檻するために次のように言いました。翻訳終わり。Purport, the word Shukra means semen. The sons of Shukracharya were Brahmanas by birthright. But an actual Brahmana is one who possesses the Brahminical qualities. The Brahmanas, Shanda and Amarka, being seminal sons of Shukracharya, did not actually possess real Brahminical qualifications, for they engaged as servants of Hiranyakashipu. An actual Brahmana is very much satisfied to see anyone, not to speak of his disciple, become a devotee of Lord Krishna.
Such brahmanas are meant to satisfy the Supreme Master. A brahmana is strictly prohibited from becoming a servant of anyone else, for this is the business of dogs and shudras. A dog must satisfy his master, but a brahmana does not have to satisfy anyone. He is simply meant to satisfy Krishna. Anukulyena Krishnanushilanam. That is the real qualification of a brahmana. Because Shanda and Amarka were seminal brahmanas and had become servants of such a master as Hiranyakashipu, they unnecessarily wanted to chastise Prahlad Maharaj. 解説です。シュクラという言葉は聖域という意味である。シュクラーチャーリアの息子たちは聖徳権としての、すなわち生まれた家系によるブラーフマナであったが、本当のブラフマナはブラフマン的質がある人を言う。シュクラーチャーリアの実の息子、ブラフマナのシャンダとアマルカはヒラニャカシプの召使いとして仕えていたので、真のブラフマン的資格を持っていなかった。真のブラフマナは自分の弟子であれば言うまでもなく、誰かが主クリシュナの献身者になるのを見ると非常に満足する。そのようなブラフマナは最高の主人を満足させることを意味する。他人の召使いになることは犬やシュードラの仕事なので、ブラフマナが誰かの召使いになることは厳格に禁止されている。犬は自分の主人を満足させなければならないが、ブラフマナが誰かを満足させなければならないことはない。ただ、クリシュナに満足していただくだけでよい。これがブラフマナの本当の資格である。シャンダとアマルカは生まれによるブラフマなのに、ヒラニヤカシプのような主人の召使いになり、不必要にもプラフラーダ・マハーラージャを摂関したいと思ったのだった。解説終わりです。Om Gyanatimurandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Tadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Parakamalam Sri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitamsha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanusute Devi Pranamami Haripriye Vanchakalpaturvascha Kripasanabhyevacha Patitanam Pavanidyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaura Premanande Hari Hari Bo. So this verse is describing a conversation that Prahlad Maharaj, a small boy, is having with his teachers. この説はその小さな子供であるプララダ・マハラージが自分の先生たちとの、話していたその会話なんですね。So in the verse, the word Brahmanaya means unto the Brahmanas. でこの説でブラマナヤという言葉はブラマナたちにという意味を示しています。Uktva means that he was speaking to them.
Brahmanaya Uktva, so the Brahmanas were these sons of Shukracharya. でこのブラマナたちは誰かというと、シュクラチャリアの息子たちでしたね。その人たちに向かって話しているということです。So Prahlad, the verse says, he said what he had to say, and then Vira Rama, he became silent afterwards. で、プララドはその自分のその言いたいことを言ったと。で、その後で、もう静かになってね、沈黙したと。And the verse also describes Prahlad Maharaj as Mahamati, which means a person that has great intelligence. で、この説ではプララドマハラジをマハーマティと言っています。それは大きなその知性を持っている人という意味です。So you all know what Prahlad said because you heard the last couple of verses. で、この前の方の説でね、プララドマハラジが言って何を言ったかというのを皆さんすでにご存知かと思います。He told them that the idea of having enemies and friends was a materialistic idea. 友達とか、それから敵を持つというのは、それは物質的な考え方だということを言いました。And he also said that it was natural for him, Prahlad Maharaj, to be attracted to Krishna. で、プララドマハラジがクリシュナに惹かれるのも、それは自然なことだということも言いました。He claimed that he had no independence, that he was so attracted to the Lord that it was like little pieces of metal being attracted to a magnet. It happens automatically. で、そのプララドマハラジがクリシュナに惹かれるというのは、金属がその磁石に惹かれるのと同じような、そういう強い力で惹かれているから、自分ではコントロールもできないほどのその惹かれる力があったということも言いました。So now, in today's verse, after Prahlad has spoken what he had to say, and then he becomes silent, now the answer or the response comes from these two brahmanas. で、今日の説の中では、プララドマハラジがそのようなことを言った後に、今度はその彼が話したブラマナたち2人の先生からの答えが返ってきたわけですね。So the word is Sani Bhartsya, which means they chastised him very harshly. で、ここでサニバルツヤという言葉が使われていますけれども、それは非常に厳しく折檻したという意味です。And Kupita, they were angry, very angry. でクピタというのは非常に怒っていると。And in contrast to Prahlad Maharaj, who's described as having great intelligence, these two brahmanas are called Sudina, poor in thought. で、そのプララドマハラジのその高い知性と比べて、この2人のブラマナはその知性に乏しいと。And there's a key word in this verse today at the end, which is Raja Sevaka, the servants of King Hiranyakashipu. で、今日の説のその最後の一番大切なところで、ラージャセーバカという言葉があります。それはヒラニャカシプの召使いという意味です。Now, this is one of the reasons that they're becoming angry, these two sons of Shukracharya. シュクラチャリアの2人の息子たちがその怒った原因というのはここにあるわけですね。It's because they have the service of pleasing Hiranyakashipu, who's a demon. で、彼らのその奉仕というのは自分の主人であるヒラニャカシプを喜ばせるということだったわけです。This is one of the ways that we get into trouble in this world. こういうことが私たちをこの物質世界の中で問題を起こすことになるんですね。When I have a vested interest to stay or enjoy the material world, then I have to serve bad people. で、私たちがこの物質世界でその楽しもうとする、そういうことを思ってね、いろんなことをその努力してそういうことをしようとすればするほど、悪い人に対して使えなければならなくなってしまう。Now, this becomes a problem because, on one hand, I have to stay alive. で、それが問題だというのは、で一方では自分は生きていかなきゃいけない。But to do so, on the other hand, I have to serve bad masters. でもそのためにはその悪い主人というかね、悪いマスターに使えなければいけない。And so in the Bhagavad Gita, Krishna says that no matter what you do in this material world, you're going to have some fault.
で、クリシュナはそのバガバダギータの中で、その物質世界の中でいろんなことをしますけれども、それには必ずその欠点がある。And he said, just like fire, although very useful and necessary, it also has smoke. その火というものは非常にね、その必要なものであり、ちゃんと利用できるものではあるんだけれども、火が起きるところには必ず煙もついてくる。So, the Shudra, especially, who serves others, ends up serving bad masters. で、そうやって、その他の人に使えなければいけないシュードラというものは、必ずその悪いマスターに使えてしまう。But what can he do? He has to work. でもね、シュードラは仕事もしなきゃいけないわけですから、一体どうしたらいいんでしょうか。So, in this purport today, Prabhupada points out that the sons of Shukracharya are not real brahmanas. で、今日の解説の中でプラバパートは、スクラチャリアの息子たちというのは、本当のブラマナではなかったというふうに言っています。Because real brahmanas are not supposed to be the servants of others who are paying them money to keep them employed. 本当のブラマナというのは、その人たちが働いてお金をもらうような、その主人ですね。そういう人たちに使える必要はないからです。When I studied literature in school, I found that many of the great writers from antiquity, from many, many years ago, some of the greatest writers were hired by kings. で、私がその文学の勉強をしたときに、その非常に有名な作家、偉い作家さんというのは、大体昔は王様に雇われてた人たちなんですね。And the problem was that these writers could not write whatever they wanted to write. でもそこにあった問題は何かというと、自分が思ったことを書けなかったということです。They had to write things that were pleasing to the king. 王様を喜ばすためにしか書くことができなかった。Because the king was paying for them. というのは王様からお金をもらってたからですよね。And if the king didn't like what the writer had written, he could even kill him. でもし王様がね、その作家の人が書いたのが好きでなかったらば、王様はその人たちを殺すことさえもできた。So Brahmana doesn't work like that. A Brahmana is completely independent. だからブラマナはね、そういうような仕事の仕方をしない。ブラマナっていうのは誰からも独立して、その自分の仕事をする人たちなんですね。The only way you can be independent in this world is to not want anything. で、この物質世界で本当に独立できる人っていうのは何も望まない人、そういう人たちこそだけが独立して生存できます。As soon as I have material desires, then I have to work for somebody to fulfill them. 物質的な望みが起こってくれば、それを得るために誰かのために働かなきゃいけない。Prabhupada tells about a Brahmin that he knew in his neighborhood. でプラブパードはその自分のその近所にいたよく知っていたブラマンのお話をよくしてくださいました。And this Brahmin was so poor that he could barely afford any rice. でこのブラマンは非常に貧しくて、お米すら買うこともできなかった。And he would just have light rice and put some curry leaves in the rice. That's all he could do. He'd pick the curry leaves that are free off the trees. ちょっとお米があればね、そこにそのカレーの葉っぱっていうのをね、そこに入れて、ちょっとだけご飯を食べた。そういう生活をしてました。But he wouldn't work for others. He was satisfied with whatever he could get to maintain his body and soul. 彼は自分の魂と肉体をそうやって維持していくことで満足していて、他の人のために決して働くことはしませんでした。And he went on teaching his classes. そしてクラスをずっと教え続けて。And so Prabhupada gave this as an example that Brahmanas will never work for others for money. They won't become somebody else's servant in that way. だからプラブパトがその説明してくださったのは、ブラマナというのはそのお金のために働くことはないと。で、働くことはありません。Sometimes we find that scientists who are supposed to be objective.
で、科学者っていうのはね、やっぱりその客観的な目でいろんなものを見なきゃいけないはずですよね。When they do scientific studies, で科学的な研究をするときに、they have to reveal who paid for the study. で誰がね、この研究に対してお金を払ってるかってことを言わなきゃいけないんですね。For instance, if they're studying the effects of some kind of medicine, で例えばその何かその薬のね、その影響がどんなものかっていうことを研究してる。but their study is being paid for by the company that makes the medicine. でもその研究はその薬を作ってる会社によってその会社がお金を払ってその研究をさせてるわけですね。Then the outcome, the data that the scientists present, it becomes suspect. People think, is this real? It was paid for by people who have an interest to make money from it. でそうするとその研究したその結果がこう出るわけですね。その結果っていうのはそれはその本当の結果なのか、あるいはそのお金を払ってくれた会社のためになるような結果なのかといって人々が信じることができなくなってしまう。And if the scientist doesn't reveal who paid for it, then it is considered unethical. でもしその科学者たちが誰がこのお金をね払ってるのかっていうことをその発表しなければ、それはまたそのエシカル、アンエシカルなんですね。道徳なんですね。Even in the modern university system, at least in America, で、少なくともアメリカではその近代のその大学のシステムというのは、professors are supposed to be protected from being fired. で教授っていうのはね、そのクビには絶対ならないっていうそういうことから、そういう規則があるんですね。This is called tenure. でテニアって言うんですけども、日本語で何て言うか知らないですけど。And the reason is that these professors are supposed to be like the brahmanas. というのは、その理由というのは、その教授というのは、ブラマナのような人でなければいけないということなんですね。If they're afraid of getting fired, then they might change what they're teaching to meet to please their employer. でもし自分がね、クビになるかもしれないということを恐れていたら、その自分が教えることをね、ちゃんと正しいことを教えられなくなってしまうかもしれない。But to keep them objective, then they give them this tenure so they can't be fired by the employer. しかし、教授がちゃんと客観的にそういうことを教えることができるように、そのテニアという立場というか、位をね、与えるわけです。So the reason that Shanda and Amarka are so angry and disturbed is because Prahlad is ruining their chances of having a good livelihood. で、そのシャンダとアマルカがそのパラデマハラージに対してひどく怒ったのは、自分のその生計がそのダメになるんではないかと思ったからです。And this is the way that anyone in the material world feels disturbed is because I think that I should be able to enjoy in the material world. で物質世界の中ではね、誰もが自分こそがこの物質世界でもってその楽しむことができなきゃいけない、できて当然だというふうに誰もが思っているからこういうことが問題になるんですね。And when the world moves against my wishes, then I become very disturbed. そして世界が自分の望み、自分の願望と反して回ると、やっぱり光が出てくるわけです。So in the Sri Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami writes a verse about the different kinds of people. でチェイタニャ・チャリタムリタの中では、カビラージ・マハラージは、そういうさまざまな種類の人々について書いています。He says that there's the devotee who doesn't have any material desires, he just wants to please the Lord. でまずディボーティーがいる。ディボーティーというのは、その主を喜ばせるためだけに働く人たちのことを言います。Then there's the Gyani who wants to be liberated from the material world. それからギャーニーというのは物質世界から解放されたい人。Then there's the Karmi who wants to enjoy the material world. それからカーミーというのは物質世界を楽しみたい人。
Then there's the yogi who wants to get mystic power. そしてヨギというのは、神秘的な力を得たい人。So the verse goes, Krishna Bhakta Taiva, Nishkala Taiva Shanta, Bhukti Mukti Siddhikami Sakali Ashanta. And it means that only the bhakta who just wants to please Krishna can be peaceful. クリシュナのことを喜ばせたいということだけの願っているバクタだけが本当に心が静かに平穏でいられるというふうにその説を But all the others, because they want something for themselves, are naturally ashanta. They're not peaceful. しかしその他のグループにいる人たちっていうのはアシャンタ、その自分のために何かを欲しいと思っている人たちなわけですから心が平穏になることはありません。Oh, this is a great lesson for all of us. でこれは私たちもにとってね非常に大きなレッスンでしょう。Everyone's looking for some kind of peace. で誰もがねそういう平穏さ、平和というものを求めています。People go to school so they can get a good job, so they can make a lot of money, so they can find a way to be peaceful. で学校に行ってそしていい仕事をしてたくさんお金を儲けると心が落ち着いて静かになると思ってるわけですね。Or people take drugs or alcohol so that they can feel a little peace, relief from the material desires and all the obligations they have. あるいはその薬物を取ったりアルコールを飲んだりして自分が苦しんでいるそのさまざまな世界生きていく上でのその責任から逃れるためにそういうものを取ったりします。Or people feel they become codependent. They attach themselves to somebody else and let the other person do all the thinking. あるいはその共依存といって相手の人にくっついてねその相手の人にいろいろやらせる。These are all ways that people try to become peaceful. でそれはその自分の心の中に平和が欲しいためにやるさまざまな方法です。But in the Bhagavad Gita, Krishna confirms that there's only one way to become peaceful. しかしバガバダギーターの中ではクリシュナはその本当に心が平和になるには一つの方法しかないというふうに言っています。And that's to become conscious of Krishna. それはクリシュナの意識を持つ、クリシュナを意識することです。There's specific ways that Krishna says that we should become conscious of him. そしてクリシュナを意識するにはその特定の方法があると。The first is that we should see that the main person that we should give our energy to is Krishna. で、まず最初にね、自分がエネルギーを注がなければいけない人はクリシュナだということを知るということです。The second is that we should see that everything in the world, including all of our possessions, actually belong to Krishna. そして2番目は、世界にあるすべてのものはクリシュナとつながっているクリシュナのものであるということを知らなければいけない。And the third is that our only best friend is Krishna. そして自分のその本当の最良の友というのはクリシュナだけだということを知らなきゃいけない。Anyone who becomes conscious of Krishna in these three ways becomes peaceful. で、クリシュナのことをこの3つの方法でもって意識できるような人っていうのは誰であってもその人は心が平和になることができます。It's also said by Lord Shiva in the Srimad Bhagavatam. で、シルマッド・バガバタの中でシバシンもこう言っています。He says, Narayana parak sarve nakutashchana bhibyati swarga pavarga narakeshu api tulyarta darshinaha. And that is the devotees are peaceful wherever they go in this world. ディボーティーというのはこの世の中でどこに行っても心が平和である。Because they're conscious of Krishna. というのは彼らは常にクリシュナのことを考えているから。And it doesn't matter if the devotees are in a really nice place or a really bad place. で、ディボーティーがその素晴らしい場所にいても悪い場所にいてもそれは関係ない。They see them as equal. で、そういう場所を同じ平等な目で見ることができるから。The reason is their only goal in life is to please Krishna. というのは彼らのそのゴールというのは、その人生のゴールというのは、クリシュナを喜ばせることにあるからです。And Krishna can be pleased anywhere at any time because he's all pervading. で、クリシュナというのはもう普遍していらっしゃいますから、
どこにいても、どんな場所でも、クリシュナを喜ばせることができるはずです。So that's how Prahlad Maharaj is. で、プララダ・マハラジはそういう人だったんですね。Even though he was in such a very disturbing situation, he didn't become disturbed. で、プララダ・マハラジはそういう非常にその苦境に立っていましたけれども、彼自身の心の中が動揺していたわけではありません。But you can see that the sons of Shukracharya, even though they were getting a lot of money and they were close to the king because their father was the guru of the king, still they weren't happy at all. しかし、そのシュクラチャリアの2人の息子たちはお金もありましたし、王様のね、スピリチュアルマスターの子供でもあったわけですよね。そういう立場があったにもかかわらず、彼らの心の中は平和ではありませんでした。So our happiness and our peace, they don't come from money. 幸運とか幸福とか平和というのはお金があるからといって得られるものではありません。They also don't come from having a powerful position. あるいはその強いね、高い力のあるそういう立場を持っているから、地位を持っているから来るものでもありません。We can only be happy by being conscious of Krishna. で、クリシュナのことを考えて意識するということでしかハッピーになることはできません。But especially in the three ways I mentioned. で、特に私が先ほど言ったその3つの方法ですね。 Because it's also, sorry. That's okay. Because it's also possible to be unfavorably conscious of Krishna. That is, thinking of Krishna, you're conscious of him, but you're thinking of him as your enemy. でもちろんね、そのクリシュナのことを考えるにおいて、その好意的でない非好意的な考えを持つこともできますよね、クリシュナに対して。No, we should think of Krishna favorably, that he's our friend and we're trying to serve him. でもそういうふうに考えてはいけない。で、クリシュナは私たちの友達であって、クリシュナに使えるのが私たちの目的だというふうに考えなきゃいけない。And if this is what you do in your life, you're going to find that materialistic people become frustrated with you. で、これがあなたがこういうことをやってたらね、物質的な人々っていうのはあなたを見てね、非常にね、イライラするかもしれない。When somebody takes to devotional service, a family member, a friend, people in society, they're all going to, not all, but some of them are going to criticize. They'll say, you know, why are you doing this? You're brainwashed. で、クリシュナ意識を始めると、例えば家族の人とか自分の周りにいる人っていうのをね、ちょっとこうイラついて、そんなことを始めたんだって言うかもしれない。Prabhupada used to laugh because he saw that the kids were coming to him and surrendering to Krishna. で、プラバパとそういうことを聞いてね、ちょっと面白がってましたね。っていうのは、その子供たちがそのクリシュナ意識にやってきてたわけです。And they came from families where the parents said, you know, you shouldn't join Hare Krishna. You should do it as I've done. I want you to follow me. でそこに来た子供たちの親っていうのはね、自分がやってきたように、自分が言うように子供にやってほしいと。そういう家庭からみんなこうクリスチャン意識に来たわけですね。But meanwhile, the parents, they struggled their whole life. And even if they have money, they weren't happy. 一方では、その子供にそういうことを強いていながらも、その両親の生活そのものは苦しいものであって、ハッピーなものではなかった。So why should a child want to be like you? なぜそしたら子供がね、なんでその親みたいに苦しまなきゃいけないんでしょうか。There's a cartoon that came out in the 1980s. 1980年代にその漫画が一つありました。It showed a Hare Krishna son who had joined the Hare Krishna movement. で、一人の、青年がね、ハレクシュナ運動に参加したわけです。And the parents were lamenting that he had joined. で、両親はね、この自分の息子がそんなところに入っちゃったと嘆いてたわけですね。And they were begging him, you please come back to your old life. お父さんとお母さんがどうぞ
前のね、生活に戻ってくれと。息子に懇願して。But the cartoon showed in his old life he was a drug addict. でもその漫画の中に書かれていたのは、彼の前の生活というのは、その薬をね、飲んでた。そういう生活をしてた。So materialistic people think like this. 物質的な人々というのはそういうふうに考えてしまうんですね。They have a vow that they'll do anything except serve God. で、神に仕える以外のことは何でもするっていうふうに、そういうような誓いを立ててる。Or if they're a little pious, they say it's okay to serve God, but not so much. でも少しでも経験だったら、まあ少しは神様に仕えてもいいと。でもたくさんやりすぎちゃいけないと。Don't let it ruin your life. もう自分の人生をダメにしてまで神に仕える必要はないと。So Prabhupada taught us that we come from the school of Prahlad Maharaj. で、プラバパトがおっしゃったのは、私たちはプララダ・マハラージのその教え、そういう中から来ていると。And Prahlad Maharaj advises that don't worry about making your material life all successful. で、プララダ・マハラージがおっしゃっているのは、この物質生活というものを成功させる必要はありませんよと。Yes, you live your life, but your main concern must be to make your spiritual life successful. もちろんこの世の中で生きていかなければいけないんだけれども、自分の精神生活というものを成功させなさい。So we can see from today's verse that these conversations have been going on since the beginning of the creation. で、今日の説からも分かるように、こういう会話というのは本当に創造のほんの始まりの頃からずっと続けられてきたものなんですね。There's always a difference between the devotees and the demons and their outlook about life. で、そのディボーティと悪魔というのがいて、そして彼らがその世界を見る目というのはね、やっぱりこの大きな違いがあるということが分かります。So we can get great strength from Prahlad Maharaj. プララダ・マハラージのその手本によって大きな力を得ることができます。He's just a tender little boy, but he's so determined in Krishna consciousness. 彼はほんのね、小さな子供だったにもかかわらず、非常に強いクリシュナ意識を持っていました。So whenever we have some difficulty in this world, この世の中で自分たちがさまざまなその苦難にあったときに、we can remember how Prahlad Maharaj had much more difficulty. プララダ・マハラージのね、その苦しみというのはもっと大変なもんだったということを思い出してください。But he went on chanting Hare Krishna. でも彼はずっとハレクシュナのチャンティングを続けていました。And he refused to give in to the materialistic way of life. そして物質的なその生活に染まるのを拒みました。So we may not be like Prahlad Maharaj exactly. もちろん私たちもね、そのプララダ・マハラージにはなれませんけれども、But we can follow in his footsteps. でも彼のその足跡に従うことができます。And if we do that to whatever degree we can, then we'll see that we're happy. で、自分のできる範囲でそういうことをすれば、本当に幸せを得ることができるでしょう。Now we'll see if there's any reflections or questions. 感想、質問ございましたらどうぞ。どうぞ。Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Nanta Gauranga. Pranam. Dandavat Pranam. So I like the point that you mentioned in the class that if you really want to become independent, then you should not have any desires. Yeah. What? He said that he liked the point in the class that if you ever want to be independent, then you should not have any material desires. で、そのね、本当に自分だけで独立して生きていきたいと思えば、その望みを持たなければいいというのが面白かったね、今日のクラスの中で。Yeah, thank you very much, Ananta. You know, the other day I was looking on the internet and I saw this story. There was a little picture. You're supposed to click on it and open the story. で、先日そのインターネットを見ていたときに、その
お話があったんですね。で、そのお話を読むのに、この小さな絵をクリックしなきゃいけなかった。But then I saw a little notice right above the picture. It said this was a paid advertisement. で、その絵のちょっと上のところにね、これは、誰かがお金を出してやった広告ですよっていう字が小さい字で書かれてたんですね。So then I said, oh, I won't open this. だからじゃあこれを私はオープンするのをやめようと。Because the people presenting it, they have some motive. They want to extract money from me. というのは、その話をしてる人っていうのは、あなたからお金を取りたいためにその広告を見せるわけですよね。So that means they have a vested interest, so it's hard to trust them. ということは、彼らにはそういう関心があるわけですよね。だから、信頼できない。Yeah, so like when somebody goes to court to provide testimony against somebody else. で、誰かが例えばその裁判所に行ってね、罪を犯した人のことをこういろいろ言いますよね。Oftentimes it's revealed that they're getting paid for their testimony. でも、それを言ったときにね、その言う人が他の誰かからその賄賂みたいにね、お金をもらって証言をしている場合がよくあります。Or they can gain something, some money they can get from somebody by making their testimony. あるいはその証言をすることで、他の方法でなんかこうお金がね自分の方に入ってくる、お金が儲かる。So this makes it a little less. It makes them a little less believable because they want something. だからその証言もねあまり信用できないというのは彼らにも下心があるからです。Yeah, thank you, Ananta Guranga Prabhu. Let's hear if there's any more reflections or questions. その他に感想、質問ございますか？The wind chime is really loud. Yeah, let me close the window. 大丈夫、大丈夫。ちょっと風鈴がね、ものすごい大きい音で聞こえるんですよね。One more point. 失礼しました。はい。Like you mean in the class, like material life and spiritual life, both cannot be successful at a time, but our goal should be to make the spiritual life successful. で、物質生活も精神生活も同時に成功させることは、私たちの人生の目的というのは、精神生活において成功を収めることを目的としなきゃいけない。Yes, that's a nice point, Ananta Guranga Prabhu. 非常に素晴らしい点ですね、アナンタさん。Because the Shastra says that our material life is predetermined because of our karma. で、そのシャストラの中では、私たちの物質的な生活というのはもうすでに決まった運になると。それはカルマによって決められたものであるから。But our spiritual life is not controlled by anything except for our choice. しかし、精神生活というものは、私たちの選択以外に制限はない。And even if you are successful materially, it'll be taken away. で、たとえあなたが物質的にその成功を収めたとしても、それはいつかなくなってしまうものである。But spiritual advancement is never lost. しかし、精神的な発展というものは決してなくなることはありません。Yes. Excellent. Thank you. Okay. Well, I thank everybody for taking the time to attend the Srimad Bhagavatam class today. Thanks to Mahaguna-san for taking time out to do this translation. I'm really touched that you're doing this. And to all the devotees in Japan, my humble obeisances.
Could you please come off mute and say Hare Krishna? 皆さん、 Everyone take the mute off. ミュートを取って、ハレクシナって言ってください。 Hare Krishna. ハレクリシナ。ありがとうごハざいレクリシナ。 Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Haribol. Tapasvini. Haribol. Where's Jamuna? ます。ハレクリシナ。 Where's Harinamananda? Hare Krishna. ハレクシナ。 Okay. Ananda Murti. Hare Krishna. All right. Thank you very much, devotees. Vanchakalpadurusha, Kripasinabheva, Patitanam Pavanibhyo, Vaishnavebhyo, Namo Namah, Srila Prabhupada Ki Jai, Srimad Bhagavatam Ki Jai, じゃあ、 Japan Yatra Ki Jai, Hari Hari Haribo. ヒポー、ハレクリシナ。お願いしましょう。おはぐなさんありがとうございました。いえいえ